Nah sahabat, ini Bukit Tui yang kemarin kita liput itu sekarang tidak segelap kemarin, sudah mulai tampak kehijauan, dan sudah mulai jelas. Kemarin samar-samar tertutup kabut. Perhatian dimohon kepada seluruh pegawai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegawai Puskesmas dan pengunjung, untuk menghentikan kegiatan sejenak, kita ikuti gerakan aktivitas fisik. Sahabat semua, ini kondisi Puskesmas pagi ini cukup ramai, dan penyakit yang banyak itu faringitis atau radang tenggorokan dan batuk.